nitv mienh tengx naaiv. Da'faanh zoux kaeqv leiz hnangv, huon gorngv huon mingh ov, mbuo nuqv jatv ov. Yie mbuo ban tổ chức bun faqv hnangv naaic gorngv. Laangz youh guai laaix meih youh guai, san ganh faan yie hungh laangz laaix aac. Laaix dauh cien meih aac gouv youh jauv, laaix dauh meih meih youh kai, laangz aac, laangz aac. Yie wangc dienx maiv ziqc jaax, buc youh in yuonh naanc siangx taux. Ih sin siang liauz minc buv haauh, cen dauh maiv gongv nzic jaax. I baac kuangx fong cuei gorx gaax, mongx dauh dongh jin maaih qouv fuqv ndie cai. Bieqc tongv sien san aac hauh meih aac, ninh ih sin aac si siang maaih gongx yie ninh zaaix. Waanc douc kaaix waac luc douc taux naaiv, zuiz laangc hungh waanc buv naaiv nor. Zuiz laangc hungh zinh waanc liauz. Nếu gorngv là sẽ loại luôn đấy, loại thẻ vàng luôn đấy. Taaix yangh cuqv laaix baan tien gauh, jin jiv yinh jiv daaih waanc dauh. Jin jiv yinh jiv ngorc buv siang aac, daan daan siang laaix tungx ngorc yie yangh gauh. Zorc ciauc daaih mongh hauv suiv liangx, wuonv guoqv jiouv jiouv maiv gongx taaih ninh yangh. Sieqv daaih tongv tien tangx jaav zorc, buv daaih tongv tien maiv gongx taaih ninh yangh. Gauh saan qi mbuo buc baac fong, youh sin gorx haaix buc baac longx aac. Youh sin lienh liz buc paax lauh, maaih liauz tien taaix buc paax qouv. Da'horqc siang sueih maanc sic ngaih oc, sic ngaih aac, taux siang da'horqc kaaix oc. Fong buv cuei laaix huaav buv baaih, laangh buv caux siou maiv buv laaix oc. Mbuo gorngv tangx aqv, tangx aqv, mbuo gorngv tangx hoic noic. I mbuo duqv hnangv i mbuo, gorngv daaih mv duqv cuotv loc, daaih duqv cuotv loc. Thời gian 1 phút aav lamh liuz, saeng-zoih cố gắng dau liuz aqv. Thời gian aav lamh liuz đấy. Siau maengc siau siau mouc yaac haic, ninh tiqv ninh kaax ngorc laaih houc youc houc. Ngorc jienv maiv laaih diau youc diau, laauc kouv naaic buv fiv maiv kouv yuonh aac. Maiv oix taux youc uv, taux zoih buv deix fai, meih nyei dorngx meih zueiz nduqc meih dorngx aac. Mv gorngv luoqc taux meih wuov meih zueiz simv jienv meih dorngx heuc dauh gauh suei aqv. Hnangv lorqc meih daaih luoqc lorqc, meih cuotv mbuangh lorqc, mv duqv nzaic lorqc. Heuc meih daaih mv duqv nzaic lorqc. Laangz qiex ba'maav ziangx ba'korv, fong cuei maiv wuov ninh suov liemh ninh lorqc. Liemh lorqc haaix kaux ninh ziangh qiemx ninh maaiz oc. Zuqc laangz haaix kaux ninh faix qiemx ninh dorh laangz oc, laangz oc. Laangz oc, laangz, meix oc, meix aac. Laangz oc, laangz, wuonh ni zuqc laangz tien buv tien, tien taux buv tien weic zuqc laangz aac tien kouv buv tien zinh aac, laangz oc, laangz. Wangc saan coux laaix wangc seix taux, wangc saan wangc seix nyei yiem liuz aac. Wangc laangz buv sic meih saan suei oix, wangc laangz buv sic meih taaih ninh biauv aac. Yie se hiaauc laaix ziqc hiaauc pangh oc. Gauh saeng qiex wuov buv paav fong, hiaangx se tongx cen naaiv buv paav longx aqv. Yaac sin linh laangz buv paav suv aqv, tien dic diangx laaix buv paav qongx laangz, laangz aqv. Mbuo buo laangz baaix yietc worngh nyei, mbuo ban giám khảo sẽ xét giải. Tien youh dauh laangz, tien youh dauh oix, buv paav buv qiex ninh zaaix wuov ninh taux. Buv paav buv qiex ninh tongx zuonx zorc, bieqc gai liangv taux ninh sueih zuangx ninh jienv nor. Zuiz nyei gorx gorx sung ngorc dauh ciangx horc, wuov ni daaih gouv buv cien laaix aqv. Wuov ni daaih gouv buv deix tiauv aqv, jiex jangx ngorc jiex bouc tiauv weih aqv. Hitv dangh tei nzungh laic aqv oc. Aav dangh se chuyển xuất baac nzungh orv. Mv zueiz laic, zueiz laic. Naaiv thể loại thì tạm dừng, baac liuz hitv nor, bắt đầu baac gorngv taux nzungh orm nyei. Gorngv taux nzungh orm hitv mbuo dauh gorngv nyei nor, yietc gaax zueiz bieqc dieh daaih. Bun laanh gorngv, bun laanh koi, ziec jaax guienh jienv mingh oc. Dongh wuov diuh nzung nyei maaih hengx koi, maaih hengx yaac orm jienv bun laanh naaiv laaix aqv. Zueiz faaux, zueiz faaux dieh daaih, haaix dauh gorngv zueiz faaux daaih. Gorngv maaih deix nor, khi kết thúc maiv jauv ga'naaiv laaix gorx nhất nhì ba laaix deix nor jauv sau lúc neix laaix jiex dangx guaax tov, deix nor se chọn ra nhất nhì ba. Wuov ndau wuov, saeng-zoih mbuo zoih kuh luangh mbuo deix ni, taux daaih maah. Wei, deix mbuo dauh, taux daaih gamh daaih maah.